Ni sa bula vinaka tale na lewe ni vuvale ena yakavi nikua. Ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai. Au vakabauta ni da marautaka na noda dui itavi eda dui qarava ena siga vinaka nikua. Au gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki oqo vei keda duadua na lewe ni vuvale eda sema rawa tu mai na gauna vinaka oqo. Vakabauta ni tamarau kece ena vuku ni itavi duidui eda dui qarava na siga vinaka nikua. Rawa kina vei keda me keda mai veisotavi tale ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo. Okata tale kina me noqu na kalougata meu kidavaki kemuni na lewe ni vuvale ni duidui vanua ni dui sema tiko mai kina. Au gadreva meu kidavaki iko na wekaqu ena yakavi vinaka. Taumada au via kidavaki lomalagi ira na agilosi taukune era mai lewai keda tiko na gauna vinaka. Kevaka e dolava vakayalo na matada, na Kalou levu mai lomalagi era dabe mai lewai keda tiko na noda dui tikotiko. Era na lewe i lomalagi, ko vakabauta ni ra na vakavalata tiko na qele ni lomada ena bogi vinaka nikua ena itukutuku eda na varau rogoca tiko mai vua na qasenivuli ena sema sara tu mai na bucabuca mai Rewa. Au gadreva meu tauca tale ga na vosa ni veikidavaki oqo vei kemuni na wekaqu ni sa sema rawa tu mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ni Vuvale Digital. Kau gadreva meu kidavaki iko kina marama naita, veiwatini na vuvale na Nakibo, sema sara tu mai oqo mai Waila. Au gadreva meu kidavaki kemudrau ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomudrau solia na nomudrau gauna, ka vaka tale ga kina na nomudrau veimasulaki tiko ena vatavata vinaka oqo. Na kena vakatetei tiko na itukutuku, na itakitaki vakalomalagi. Au gadreva meu kidavaki kemudrau tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka naita. Daniel Ratuva Turaga Tau, au kidavaki iko tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta ni ko sema sara tu mai qori mai Vanua Levu. Kau gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki oqo vei iko, kei iratou na nomu lewe ni vuvale, kei iratou na nomu ilawalawa dou veisemati tu mai qori ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iko kei iratou na nomu ilawalawa ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna mo digitaka mo mai lewe tiko ni vatavata vinaka oqo ni Vuvale Digital. Kau gadreva meu kidavaki iko tiko kina. Vaka tale kina vei Karalaini, na wekaqu Karalaini mai Newa, vinaka vakalevu na nomu digitaka tiko me keda mai veirogoci domo tale ena yakavi vinaka nikua. Au gadreva tale ga meu kidavaki ko na wekada sa qai sema tiko mai qo, sema sara tu mai qo mai Navulau, mai Penitavodi. Vei kemudou na wekaqu, dou lewe ni vuvale dou sema tiko mai qori mai Penitavodi, au gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki oqo ki vei kemudou yadudua. Sa rui vinaka na Kalou. Au vakabauta ni dou marautaka tale ga mo dou lewe ni soqosoqo oqo ena yakavi vinaka nikua me keda veirogoci domo tale tiko. Vei kemudou na vuvale mai Lautoka, Kini kei iratou na nomu lewe ni vuvale, au gadreva meu kidavaki kemudou. Na tama ni gone sema sara tu mai Nacoco Levu, turaga Kabani, vinaka vakalevu na kena sorovaki tiko na bula. Au vakabauta ni na veivuke sara tiko vakalevu na Kalou ena tabana ni were o veiqaravi tiko kina, ka vakauasivi na kena wasei tale tiko ga ni tukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena vanua ni nomu cakacaka. Turaga Kabani Manoa, kidavaki iko tiko ena yakavi vinaka nikua. Bubu Mili, sema sara tu mai qo mai Qaranivalu. Bubu Mili Loloka, kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale. Vinaka vakalevu na nomu digitaka tiko mo da mai veisemati tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Mrs Kata Iwai, vinaka vakalevu na veisemati mai, kidavaki iko kei na nomu vuvale. Na turaga, na tama ni gone sema sara tu mai qo Qaranivalu, o Osea Dolavale, vinaka vakalevu na veisemati mai ena yakavi vinaka nikua. Kau gadreva meu kidavaki iko tiko duru ni lotu mai Qaranivalu, kidavaki iko kei na nomu vuvale ena yakavi vinaka nikua. Mai Sydney, Tutuasai, vinaka vakalevu na nomu veisemati tiko mai, kidavaki iko. Tale kina na vanua iko veiqaravi tiko kina, so beka era dadabe tiko qori, au gadreva meu kidavaki iko tale tiko. Na duru ni lotu vata kei ira veiwekani era sema tu mai qo mai Wainibuka, Manu, Nabulini, duru ni lotu sema tu mai qo, Waisake Kalaulia, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na itavi bibi o qarava mai na siga vinaka nikua, gole na veiwere, lesu tale mai vale, rawa ni ko sema tale tu mai vata kei keimami lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu kena sorovaki tu na bula, veisemati tale tu mai vata kei keimami na cauravou kei na goneyalewa, vata tale kei ira na lewe ni vuvale, va na vuvale digital, au gadreva meu kidavaki iko. Sa tabu gadreva meu kidavaka na cauravou e veisemati tiko ena monalivaliva na Google Meet, semati keda sara tiko ena Facebook platform, live tale tiko ga, ka vaka tale ga kina ena YouTube. Turaga, mataqali, kidavaki iko tiko ena yakavi vinaka nikua, sa vinaka. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna, solia na nomu bula ena kena rawa ni sorovaki vakaoti tiko na bula ena cakacaka bibi oqo. Vinaka vakalevu na nomu digitaka tiko mo mai tiki tale tu ga ni platform vinaka oqo ena yakavi vinaka nikua. Vei Adi, sema sara tu mai qo, mai Sabeto, Emeni, au kidavaki iko tiko kei na nomu vuvale. Eda sa kidavaki taucoko tiko, Anareta Buli, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Eda sa kidavaki taucoko tiko na lewe ni vuvale ena yakavi vinaka nikua, ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ena noda dui dabedabe wale ga, sa da yacova tale mai qo na gauna ni masumasu, keda na masumasu tale tiko. Vakabauta, sa na nodratou gauna na tou na marama, eratou na masumasu tu vei keda ena bogi vinaka tale nikua. Au na kerei iratou na lewe vica ratou sa na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, me ratou na rawa ni veisemati yani, semati keda cake i lomalagi ena vuku ni masumasu. Au na vanua sema tu mai kina Mrs Kataiwai, kerekere ke rawa ni cabori tu mai na masu, Mrs Kataiwai, ka vaka tale ga kina mai Lautoka, Kini, iko sema tiko mai qori, kerekere, rawa ni ko na masu tale tiko ga mai. Tale kina vei Tutuasai, sema sara tu mai Sydney, me rawa ni ratou na le tolu oqo me ratou na cabora tiko na masu ena vuku ni itavi da na varau qarava tiko yani oqo, da na vavaca tiko yani. Eda na masumasu tiko ena bogi vinaka nikua. Kerekere, da na masulaka na Yalo Tabu me na liutaka tiko na noda soqoni ena bogi vinaka nikua. Na masulaka tiko na veiyalo yadudua era na sema tiko mai ena volamata se na YouTube ena bogi vinaka nikua. Au gadreva tale ga me rawa ni keda na masulaka na vatavata taucoko i Viti era vakaitavi tiko kina, ira na talatala soqosoqo lotu, ira na italatala. Au gadreva me ra na masulaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa kacivaka tu na itukutuku vei ira era na rogoca na itukutuku ena vatavata ni veiqaravi na digital platform. Da masulaka tiko ya. Au kerekere, rawa ni da masulaka na lotu e Viti, da masulaka na koronivuli, ira na luveda na koronivuli, ka vaka tale ga kina o ira na veiliutaki ena noda matanitu. Au sa kerei keda me keda na masulaki ira tale tu ga, ira frontliners. Kerekere me keda nanumi ira tale tu ga ena noda dui masu. So vei ira na wekada era se ra lockdown, era se ra tauvi ira tu qo na mate bibi oqo. So vei ira na wekada sa ra takali yani, sa ra gole yani. Ia au gadreva, kerekere vei keda lewe ni vuvale me keda nanumi ira ena masumasu ena bogi vinaka nikua. Kerei Mrs Kataiwai, Kini, tale kina vei Tutuasai Tubua, me na mai tinia tu na noda masumasu ena bogi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu. Da sa sema sara yani qo na gauna ni masumasu ena noda dui dabedabe vakavula mai ni vuvale. Au kerei keda, keda na masumasu tale tu ga ena bogi vinaka nikua. Emeni. Ni na Kalou levu, Kalou qaqa, keimami marau, keimami digitaka me keimami duavata, me keimami dabe vakaturaga, neimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka na nomuni veituberi tiko na veivanua keimami dui lako tani kina nikua Turaga, keimami rawa ni mai veisotari tale ena platform qo Turaga, me keimami vakalesuya kemuni. Na tukutuku e sa tu me na kaburaki ena bogi nikua Turaga. Nomuni tamata, Masta Navi, ena kaburaki tiko Turaga. Kerea nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki Turaga, me rawa ni ceburaki mai vei keimami Turaga na tukutuku o ni sa namaka tu Turaga me neimami ena bogi nikua. Ira na frontliners era ogaoga tu beka Turaga ena COVID-19 lako tiko qo Tamaqu. Masulaka nodra bula vei kemuni Turaga, nodra dui matavuvale Turaga, sa masulaka tale ga vei kemuni. Turaga, masulaka na vanua o Viti oqo vei kemuni Turaga, ira na veiliutaki. Masulaka tiko nodra dui matavuvale Turaga. Mo ni na veiliutaki tiko ga Turaga na nodra dui bula Turaga. Vakalesu tale vei kemuni na vakavinavinaka Turaga. Kerekere Turaga ni tiko vata keimami na soqoni oqo. Kerea nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki tiko vei keimami yadudua Turaga. Me keimami rawa ni rogoca nomuni vosa Turaga, me rawa ni lutu donu na kena qele dina. Oqo na qaqa ni masu sa cabo rawa Turaga. Kerea ni qai vakalougatataka Jisu na iVakabula. Na vakarorogo tiko na yakavi nikua ena vatavata ni Mona Lelevu ni Vakaoqo Turaga, masulaka na duidui ni Turaga, balavu na keimami. Keimami vakasama Turaga. Na yakavi nikua. Turaga, sa masulaka na veivunisala Turaga, na mona ni veiva, na vatavata ni mona ni veiva, na duidui ni sala e kacivaki tiko na kemuni tukutuku, ni bera na nomuni talai, ena iotioti ni gauna oqo Turaga, sa masulaka vei kemuni Turaga. Turaga, mo ni na ubia Turaga na nomuni dra talatala. Masulaka na nodra bula na nomuni talai, era na nomuni lomoti, era na nomuni tamata, era tu kaburaka tiko na kemuni tukutuku ena iotioti ni gauna oqo. Ni muta Turaga na nodra bula. Ni ubia Turaga na nomuni, ni ubia Turaga na nodra bula, na nomuni dra talatala Turaga. Turaga, ni kaburaka na kemuni tukutuku, mo na vakabauti tiko, e sala kina veiyasai vuravura noqu Kalou. Era vakarorogo tiko ena veigaunisala, kaburaka tiko na kemuni tukutuku Turaga. Ena iotioti ni gauna oqo ni dolava na lomadra Turaga. Na nodra vakasama Turaga. Ciqoma na kemuni tukutuku ena iotioti ni gauna oqo. Ni vakarota tiko na nodra bula. Turaga, na nomuni lesu mai. Masulaka Turaga na nomuni tamata na Somali, ena vatavata ni mona ni veiqo, na Somali tiko Turaga, ena ibogi Turaga, sa masulaka na nona bula vei kemuni, na nomuni vale, vakalougatataki koya. Ubi koya Turaga, nomuni dra talatala. Ni taumada Turaga, na rogo dodonu na domomuni, ni sa vosa vei keimami Turaga. Kerea Turaga, masulaka tale na iyaya vakaivaiva, lako tale Turaga. Kerea Turaga, marau. Kerea Turaga, na nomuni dra talatala. Turaga era mata, era vakasakiti tiko Turaga, ena kena valuti tiko na mata Turaga. Masulaka na nodra bula vei kemuni, Turaga, na nomuni veimarau, kei na nomuni veikaroni, Turaga. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, nomuni solia vei keimami na bula vinaka. Me keimami qarava vinaka tu kina na neimami itavi ena veisiga. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na isolisoli ni veivakalougatataki ni sa voraka tiko mai. Vinaka vakalevu na nodra bula na nomuni tamata, era na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena veiyakavi. Keimami mai dabe ka vakadiraroga na nomuni vosa. Turaga, ke keimami sauma vakadodonu na neimami ivalavala ca, sa na keimami yacova tale mai na dua tale na siga. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi nikua. Sa cabo oti na imatai ni masu, na kena ikarua, sa cabo tale na kena ikatolu, kerea me dua ga na kena ikatolu. Vinaka vakalevu na noda masu sa tau oti Turaga, nuitaka ni kemuni na noda masu kece sara. Vinaka tale ga na nodra bula na lotu i Viti, kena veiliutaki, nuitaka ni tamata era dabe, era tiko ena veidui roka ni platform, ni kila na Kalou. Nuitaka ni ko ni na sotavi ira, vakaukauwataki ira, vakayaloqaqataki ira ena vuku ni tukutuku e kacivaki tiko ena veisiga. Me rawa ni lutu na nomuni vosa me lutu ki na kena qele. Kaunaka na nodra bula ira na frontliners. O ira ra tu ra solia tu na nodra bula me ra cakacaka ena tabana ni bula. Tu mai na nodra vuvale me ra lai qarava, ia na nodra veisolia tu na nodra bula ena vuku ni qaravi vaka ni tabana ni bula se tauvimate. Kalou, nuitaka ni ko ni na turavi ira, solia tu vei ira na kaukauwa kei na bula vinaka vei ira na gone vuli. Vei ira tale ga na vuli talatala, tataunaka na nodra bula ena yakavi nikua. Sotavi ira, vakayaloqaqataki ira me rawa ni ra yalodina ena vuku ni itavi ko ni sa kacivi ira kina. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua Tamaqu. Vakarau oqo me keimami na dabe ka vakadirorogo ena nomuni vosa. Tataunaka na nona bula na nomuni tamata na turaga qasenivuli. Ni vakalougatataki koya vakalevu kei na nona matavuvale ena vuku ni tukutuku keimami bula moce tiko kina ena veisiga. Nuitaka Tamaqu ni ko ni na vakalougatataka na tukutuku keimami rogoca tiko ena veimacawa. Me kua ni keimami rogoca wale ga, keimami cavuikalawa ka talairawarawa kina. Turaga, vinaka sara vakalevu na nomuni Yalo Tabu na nona cakacaka yaco tiko vei ira na nomuni tamata vakauqeti tiko na lomadra ena veibogi me ra mai rogoca tiko na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, dua tale na siga nikua, na yakavi nikua Tamaqu, nuitaka ni ko ni na vakalougatataka. Ka ceguva na itukutuku keimami na vakarautaka, ni vakarautaka tiko lomalagi me keimami na rogoca ena yakavi nikua, nuitaka ni ko ni na vakalougatataka. Sotavi keimami, vakayaloqaqataki keimami kei ira tale ga era vakaitavi tiko ena vuku ni vatavata vinaka oqo, ni vakalougatataki ira Tamaqu kei na nodra dui vuvale. Kei ira na wekai keimami ra vakarorogo tu mai e sa i Viti, sa ni vuravura tale eso, so ra rarawa tu, so ra lomaleqa, so e lala tu na kovate Tamaqu, ni laki ena veisotavi. Vakalougatataka tiko na nodra bula. Ka kerea na nomuni Yalo Tabu me cakacaka yaco tiko vei ira, me rawa vei ira me ra dabe ena, ka ra solia na nodra gauna me ra vakadirorogo ena vuku ni tukutuku keimami bula moce tiko kina ena veiyakavi. Vinaka vakalevu na nomuni sa vakarorogo tiko Tamaqu. Dina tu na neimami ivalavala ca, ni kila duadua ga na Kalou. Keimami sa kerea na vakabokoci ni neimami ivalavala ca ena yakavi vinaka nikua. Kerea mo ni sivisivi vei keimami na nomuni dra savasava na Kalou. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, kemuni duadua ga Jisu, neimami isoro dina ka neimami vakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka vakalevu ena itavi masu sa qaravi rawa ena bogi vinaka nikua. Eda sa na sema sara yani oqo na bucubucu rewa. Eda kidavaka tale ga na qasenivuli Master Navi. Kidavaki iko tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu yaco rawa tale tiko mai. Me vakalougatataki iko tiko na Kalou. Vei keda lewe ni vuvale, vakadua tale, ni bula vinaka, ni sa kidavaki tale tiko ena yakavi vinaka nikua me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Eda sa na sema sara yani oqo ena bucabuca ko Rewa. Vinaka vakalevu. Ia, vinaka, ni sa bula vinaka tale na veiwekani, da sota rawa tale tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vakadeitaka meda mai sota ka tomana na noda veitalanoa. Me vaka au sa dau vakaraitaka oti tiko, au vakabauta ni sa vakavure vakasama ka sa bolei tale tiko ga na noda bula ena veivakanananu eda veitalanoa tiko kina. Me vaka e kaya tiko na iVola Tabu, nomuni vosa e cina ki na yavaqu, e rarama ki na noqu gaunisala. Me matata tiko vei keda na noda veivosaki. Me vaka eda sa kaya tiko mai, ni matai ni gauna eda veivosaki kina, ni matai ni gauna noqu a curu mai ena vatavata oqo. Eda raica tiko kina ni na keda meca levu na tevoro, e? E sega ni keda meca na tamata. E sega ni kemu meca na wekamu ko tiko qori e yasamu. Dina ni kaya tiko ni Vola Tabu, e kena meca na tamata o ratou na nona lewe ni vale. Ia kemu meca levu duadua ko e qito tiko i muri, ko e sega ni laurai tiko na tevoro. Na veika iko mai raica kei na veika iko sotava, e revurevu ni nona sasaga na tevoro me vakacacana na nomu veiwekani kei na Kalou. Dua na leqa levu e cakava tiko na tevoro nikua ka vakavurea tiko, ko lelevu sega tiko ni kila. Ni vaqo keda sa dau rerevaka tiko nikua ni so ra dau lai meke vula, e. Tukuna ka dau losi yaqona, ka dau vakatevoro. Sa da dau rerevaka tiko na vakasama ya. Ni so ra dau cakava tiko so na cakacaka vaya. Ia kevaka e dua na ka mo yadrava, na ka vakadomobula duadua e cakava tiko na tevoro nikua, me vaka mai cakava koya vei Jisu, a cakava mai na were o Iteni vei rau na vuda. Oya ena nona taura ga koya na vosa ni Kalou. Qai moica me veisotari ga kei na ile sa tiko e lomana. Kena ibalebale ena sega ni ka ni veivakurabuitaki vei keda nikua ni tevoro ena cakava tiko ga. Koya vakamataletaki koya tale ga me agilosi ni rarama. Ena vuku ni vakasama ya na veiwekani, au vakabauta ni dodonu meda veivakananumi, veivakayadrati tiko ena vuku ni gauna eda bula tiko kina. Keitou sa na lako mai na veitalanoa eda cakava tiko mai. Au sa vakadeitaka tiko noqu vakasama ena vanua tou dabe toka kina oqo, baleta ni qo na vanua e drakidrakita tiko kina vakalevu na toso, ka levu vei ira na wekada e sega ni matata tiko. Tiko na vakararavi kei na vakanuinui, vosota kei na vakayagataka na vosa ya. Vei keimami na so, na dau vakatavuvuli, na dau vunau, se the people of the cloth, ra kilai ira tiko, or sometimes we call themselves clergies. The layman term beka na dau vakayagataka, they are ministers, pastors, reverend. O ira ko era se elders, o ira ko era cakacaka vakalotu ena veitaba ni were eda tiko kina. Okay, nikua tou na lakova tale tiko ena veitalanoa eda cakava, ko tou sa tara tiko mai. Au vakabauta ni na vakavure vakasama vei kedatou, ka na vosa tale ga kina na Kalou ki na vu ni lomamu, e? A sa dei tiko kina noqu vakasama, dei tiko kina na noqu vakabauta na Kalou, ni Kalou ena cakava ya ena noda bula ena bogi nikua. Ni vosoti au, meu biuta na mada qo. Okay, sa vinaka. Vosoti au, okay. Okay, na ulutaga tou sa mai tara toka na bogi, na cava na vuna e virinoca, kaya kina na Kalou vei Mosese me virinoca se tugana ki na loma ni kato na vatu raraba, e? Na cava na vuna me maroroi tiko kina i kea? Ya na vakasama tou sa vakaraica tiko mai, ya na vakasama tou na vakaciciva tale tiko qo, me tou lai raica o kedatou na talei ni vatu raraba e rua ko lai biu tiko ya, na bogi tou tara tiko mai kina, me ivakadinadina tiko ni veiyalayalati e cakava o ira na Isireli vata kei na Kalou. Nanuma vinaka tiko vei kemuni tale ga na sema tiko mai, se vei kemuni na qai lai sarava vakamalua na YouTube se na Facebook beka. Na itukutuku nei Paula vei ira mai Korinica, e yaco tiko oqo me ivakatakarakara. Okay. Me da vuli kina o keda, yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Nikua, me baleta na bibi ni vatu lai toka ya, na vatu raraba e rua, ka me yaco tiko me ivakadinadina, eiduth. Okay? E vonoti ka dregati na eiduth qo ena dua na veiyalayalati, a kat, mai na vosa na brit. E cakava na Kalou. Okay? E vakarautaka tiko na tamata ki na iyaloyalo dina ni ka e cakava na Kalou ena ituvatuva ni veivakabulai. E cakava tiko koya baleti keda na tamata. Okay, nikua, tou na saga me tou raica mada ga vavoleka na ivunau qo, ko na lewena, ko a kacivaka na Kalou mai na ulunivanua. E vola o koya na imatai ni gauna, tukuna vei Mosese, lai kauta mai vei au, au sa na solia mai vei iko na vatu, na ivunau. Au sa vola oti. Voroka o Mosese, tukuna tale o koya vei Mosese, taya tale e dua na vatu, rua na vatu raraba, va sara ga ya, lako cake tale mai ke, au na mai vola tale yani. Okay, qo tou sa na raica mada na ka e volai tiko ena loma ni vatu. Volai toka ena vatu. Tou na sega sara ni sereserelaka na ibalebale, e? Na principle, se na yavu dei, ko e sega ni veisau. Ko e tiko lomani, na lomani, ko volai toka qori ena vatu. Nodatou konitaraki nikua, me tou raica na ivunau e 10, nanuma na Lako Yani 30, e, tikina e 28. E tukuna, kau sa solia tiko nikua na noqu veiyalayalati, io, na ivunau e 10. Okay. Na ivunau e 10 tou raica tiko qo, tou na taroga nikua, ko e ka vou se ka makawa. Baleta na kena irairai e rawa ni ra kaya tiko, E lewe vuqa na lotu vaKarisito. Sega, a sega ni laurai na drau ni veiyavaisana dua. Koya qori qai mai laurai ga, se qai mai kune o koya ena loma ni vanua liu era lako mai kina, a qai mai solia na Kalou mai na ulunivanua o Sainai. Okay. Nikua tou sa na vakaraica ga vakatotolo ya, e? Okay, me vaka au sa kaya, lako mai, ke tiko nomu peni, nomu pepa, volavola tiko. Se so vei kemuni sa na kila tiko na kena icakacaka, snapshot, e? Okay. Rogoca qo, qo Paula volavola tiko vei ira mai Korinica. Lewe ni lotu era sa tiko na gauna ya. Kaya vaqo o koya, au sa sega ni vinakata oi kemudou na veiwekani mo dou lecava ni ra tu ena ruku ni o ko ira kece ga na noda qase, a ra sa lako kece ga e loma ni waitui. A ra sa papitaisotaki kece ga vei Mosese ena o kei na waitui. A ra sa kania vata kece ga na kakana vakayalo. A ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Rogoca ka tukuna o koya. Ia na vatu koya na Karisito. Okay. Kena ibalebale, sega ni rawa ni tou biligi Jisu tani ena iyaloyalo. Me tou kaya o koya qai basika ga koya na Veiyalayalati Vou ena gauna qai mai lewe tamata, sega. Sa vakamatatataka ke o Paula, o Karisito, koya se taubale tiko mai qo vata kei ira. Na Karisito, ko mai tukuna tiko qori ena Iperiu wase 13 tikina e 8. Sa i koya koya tiko ga ko Jisu Karisito ena siga sa oti, edaidai kei na veisiga ena qai muri mai. Kena ibalebale ena siga taubale tiko mai kina qo o koya, kei na nona bula tiko vakalou ni bera mada ga na gauna qo, o koya e sega tiko ni se veisau. E rogoca qo. Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, me da kakua kina ni dau gadreva na veika ca me vaka na nodra dau gadreva. Sa qai kaya tikina e 7, dou kakua tale ga ni qarava na matakau me vakataki ira eso, me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata me ra kana ka gunu, a ra sa qai tu cake tale me ra qito. Me da kakua tale ga ni dau yalewa me vakataka era sa kitaka eso, a ra sa bale kina ena dua na siga e dua bau e lewe 20 ka mani tolu na udolu. Rogoca vosa oqo, sa qai kaya tikina e 9. Me da kakua tale ga ni vakatovolei Karisito, me vaka era sa vakatovolea eso, a sa kati ira mate na veigata. Tukuna o koya me na gauna oqo, na gauna sa vosa kina oqo o koya. Kaya vaqo o koya, kua ni da vakatovolei Karisito me vaka na nodra vakatovolea. Era mai vakatovolei Karisito eso, koya kati ira mate kina na veigata. Rogoca. Sa tukuna oti mai o Paula e cake. O Karisito ga na vatu vakayalo ko muri ira tiko mai ya. Na gauna mai katelaki ira kina na gata, baleta ni ra vakatovolei Karisito ira. A qai tukuna tiko o koya, kedatou me kua ni tou vaya. Kena ibalebale tukuna vei kedatou, na Karisito ko e taubale tiko oqo, o koya e kila vinaka sara ga na ka e caka tiko oqo, o koya e kila na ka a soli mai na ulunivanua o Sainai. Baleta ke taubale ni o koya ga ko e taubale tiko vata kei ira, o koya ga a solia na ivunau e 10 vei Mosese mai na ulunivanua o Sainai. Ya na vanua eda veitalanoa tiko mai kina ena noda na vuli ni vale tabu. E tukuna o koya, mo cakava na vale tabu me vaka na ivakatakarakara au vakaraitaka vei iko. Na cava me baleti koya e vakaraitaka na Kalou, koya ko da sa sarava oti mai ya. A na vuna qai kaya na tikina 11, na ka kece ga oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara, a ra sa volai me da vakatavulici kina. Oi keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Kena ibalebale na wekaqu, e kaya tiko ke o Paula, sega ni rawa ni tou sogolatia na vakasama ya me nodra ga e dua na ikumukumu tamata. Kaya tiko o koya, me da vakatavulici kina o keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Ena mua ni gauna i muri qo, ni sa dokolu tiko na noda vuravura ki na dua na vanua ena sega ni lamata tale mai kina, na ka e yaco vei ira na Isireli me ka ni vuli vei keda. Baleta na Karisito ga ko e salavata tiko mai kei ira, na Karisito ko se bera ni veisau, ya na Karisito vata ga ko eda mai raica o keda ni mai tokara na yago ni tamata, a mai mate na delana ko e Kalivari, e vakarautaki kedaru kei na dua na vanua sa wayalataka tiko o koya me noda. Okay, raica qo. Kevaka e so na ka, sega, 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 qori nodra ga na Jiu. Kedatou i sega ni Isireli, kedatou sega, qori o ira ga, rogoca qo. Kalatia 3:26. Ni dou sa luve ni Kalou ko i kemudou kece ga, ni dou sa vakabauti Karisito Jisu. Rogoca. Sa da kaya tiko keda, Karisito Jisu na Luve ni Kalou bula. E? Baleta e vakaraitaka o koya na gaunisala. Okay. Ke o Karisito Jisu, sa da vakatoka tiko keda. Okay, me kaya na iVola Tabu, na Luve ni Kalou bula. Qai ra kaya so, okay, o Jisu nona mai bula, o koya e Jiu. Sa rauti koya ga vata kei iratou ya, baleta o koya e Jiu. E? Rogoca vakavinaka qo. Kevaka e Jiu o koya, kedatou, baleta ni Luve ni Kalou o koya, kedatou sa mai luve ni Kalou, ia cava o kedatou? Ke se bera ni cegu na lomamu, rogoca qo. Tikina e 27. Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. O i kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Sa qai sega na Jiu. A rogoca, ni da sa lotu me da vakabauti Karisito, na Karisito koya a lako tiko mai vata kei ira loma ni lekutu. Na Karisito koya na vatu vakayalo era mai gunu kina. Na Karisito koya ra vakatovolea vakaca, koya kati ira kina na gata vakabukawaqa. Koya qai vakaduria kina, o tukuna na Kalou vei Mosese, vakaduria e dua na kau balavu, vauca kina e dua na gata parasa. Karisito taubale tiko mai. Karisito ena Lako Yani 24. Koya e kaci tiko na ulunivanua, ra raica o ira na iyaloyalo ni Kalou. Tukuna, keitou a raica na Kalou, e vaka na vatu safaia. Rogoca na wekaqu. Kevaka eda sa nei Karisito, tukuna o koya, sa qai sega na Jiu se na kai matanitu tani. O cei o keda me tou sa biliga, qo ratou ga, qo kedatou, keda kai tani. Sa tukuna tiko qo na ivola. Sega na Jiu se na kai matanitu tani. Sa sega na bobula se na iTaukei. Sa sega na tagane se na yalewa. Baleta na cava? Ni dou sa dua bau ko i kemudou kece ga ena vuku i Karisito Jisu. Baleta na gauna ya e tiko ga na nodra boundary na marama. E? Na no woman's land qo. Qo ratou ga na turaga ratou sota ke, marama kea. Okay. Vakasama qo tukuna o koya sa voroka o koya na ilati. All right. Ke se bera ni cegu na lomamu, rogoca qo. Baleta eso a kaya tiko vaqo, sega, e qo ratou na Jiu, soli ga vei ira, o kedatou sega, baleta ya nodra Kalou ira, kedatou sega. Rogoca qo. Sa qai tukuna o Jisu, kevaka dou sa nei Karisito, dou sa qai kawa i Eparama. A? Dua tale. Kevaka dou sa nei Karisito, dou sa qai kawa i Eparama. Kei na iTaukei, me vaka na vosa ni yalayala. Keda sa kawa i Eparama. O cei o ira na kawa i Eparama? Ra tukuni ira Jiu. Keitou sa mai kawa i Eparama ena vuku ni nodatou vakabauti Karisito, na Karisito ra kaya tiko eso, o koya e Jiu, keitou sega. Ei, tou sa kawa i Eparama. E tou sa vakabauti Karisito, tou sa vakamuri Karisito e dua na Jiu. Okay, baleta na ile ko dou tukuni tiko, tou sa vakamuri Karisito e dua na Jiu. Ia ni cakava tiko o koya na ka e cakava, e baleta ni Jiu. Sa qai tukuna tale vaqo o koya, dou muria ga na oi ni yavaqu. Kena ibalebale, tou na cakava tiko na ka e cakava tiko e dua na Jiu. Sega ni rawa ni o muria e dua na Jiu, me vaka na ile e tukuni tiko, mo qai cakava na ka iko vinakata ga vaka e dua na kai Viti. Dou kaya o iratou mai ra e wara me soa. Ke o sa vaka o vaka Jisu, qai dou tukuni o koya e dua na Jiu. Okay, vakamuria na ka e cakava tiko o koya. Ni o sa vakamuria tiko, o sa na vakamuria ka cakava na ka e cakava tiko e dua na Jiu. Ia na ka e cakava na Jiu ya, dina ni ratou mai vakalevutaka, ra mai vakuria tale, ra vakatanitaka, sega tiko ga ni kauta tani na loma ni Kalou me baleti ira. E rogoca. Qo na Iperiu, vosota, sa ina kena tikina, Iperiu wase 3 tikina e 6. Ia na Karisito sa dina me vaka sa gone ena nona mataqali. Baleta e so rawa ni kaya vaqo, ei, o kedatou tou Jiu vakacava, tou Isireli mai vei? Ka qori tukuni vei ira. Sa qai dau tukuni dua na ile. Okay, ke iko Jiu, ke iko Isireli, toka qo i Viti, vakamuria mada, trace-taka cake nomu kawa, trace-taka cake nomu kawa. Rogoca, e sega ni dredre ya. Na vakasama qo, ke o dabe ga ni Vola Tabu, o vakabauta na iVola Tabu ni a tekivu na bula ni vuravura, ena nodrau bula ga e dua ga na turaga kei na dua na marama. O Ish ga o Isha. O Odom vata kei Ivi, sa mai yaca i Atama. O Atama, kena ibalebale na Atama ena vosa vakaIperiu, tamata. Ia sa gauna sa lako tiko kina sa mai yacana ga o koya o Atama, o tamata me sa yacana. Okay. Vakaluveni, vakaluveni, tawa na vuravura. Kena ibalebale, kevaka eda vakamuria sobu mai na ka oya me yacovi kedatou, ke dei tiko nomu vakabauta na iVola Tabu ni a tekivu na bula ni vuravura, na bula ni tamata ena dela ni vuravura oqo, a tekivu ga vei rau na rua. Kena ibalebale, dina ni sa buawa, a sega ni volai vakaitukutuku na levu na kawa eda sa tiko ena vuravura. Kevaka e dua o iko vakabauta tiko na vosa ni Kalou, ke iko dua o dinata na inaki ni veibuli e cakava na Kalou, eda na vakamuria cake ga na kawa oqo kevaka sa tabogo eso eda na yaco kece tale vei Atama. Kena ibalebale, eda a tekivu tiko ga mai ena dua na matavuvale ka kena inaki me ratou tawai vuravura ka qarava na Kalou. Ena vuku ni valavala ca eda sa tawase kina ka tawani vuravura mai nikua. Vakavo, ke o sa via tukuna tiko ni o iko a buli ga i Viti, iko toka ga i Viti, o tekivu ga i Viti. Ena noda sa kaya, o kai Viti botoboto. Via kaya cava, o tekivu ga i ke, se da tekivu, eda qai tawani vuravura tiko mai. Ke dua na lotu vaKarisito e vakabauta na iVola Tabu, ena vakabauta tiko o koya. Ke da tekivu mai Iteni vata kei Ivi vata kei Atama. Rau sa vakatalai tu, mada sa qai tawana mai na vuravura. Yaco na gauna nei Noa, yaco mai na gauna ni tara vale mai Pepeli, vakasesei na noda dui vosa me da tawani vuravura ena vanua da sa dui tiko kina ena gauna nikua. Okay. Raica na vakasama oqo. Ia, na Karisito sa dina me vaka sa gone ena nona mataqali. Sa nona mataqali ko i keda, kevaka eda sa taura matua na noda doudou kei na reki ni nuinui me tudei me yacova na ivakataotioti. Oi, tou sa mataqali vata kei Karisito i ke, tou sa mai fomtaki me nona mataqali. Vosota na vosa fomtaki. Tou sa mai volai. E? Me tou sa mai vola kawabulataki na nona mataqali. Kevaka o sega ni vakamuria cake ena vola ni kawa, kua ni leqa, kua ni leqa. O cei mada vei kedatou na tiko i Viti qo, rau na lesuva tale. E vica beka ga ke rawa, au sega ni vakadeitaka sara, right? Me ra vakamuria tu, tu ni ra viavia tinikavica tale na itabatamata. E, sega li yaco koso. E sega. Ia qo e ka vinaka, ni dina ni da na sega ni da vakamuria rawa. Ia, sa rawa ni o lade sara na kena iotioti, ni sa yalataki qo, eda nona mataqali. Kedaru gone sara ga mai valelevu. Okay. Na cava na vuna sa qai kaya vaqo o Pita, matai ni Pita wase e 1 tikina e 21. Ni dou sa kacivi me vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou, rogoca vavinaka. Ka sa laiva vei kemudou na ivakarau, ka qo cakava, dou muria na we ni yavana. Ke tukuni tiko eso, sa rauta me cakava qori o Jisu, baleta o koya e Jiu. Ia na wekaqu, na taro eda taroga, na Jisu cava iko muria tiko? Kevaka o muria tiko na Jisu ni Vola Tabu, okay, giving you a benefit of a doubt. Muria tiko na Jisu ni Vola Tabu, io, me vaka sa da kaya tiko qo ni o koya e Jiu, io muria koya. Tukuna o koya na ka e cakava o koya, e cakava o iko. Io. Sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria ga na we ni yavana. Kena ibalebale ka cakava o koya, o na cakava, ka kania o koya, na kania. Vanua lai lotu kina o koya, o lai lotu kina. Na vanua ena lai, na siga lai lotu kina, o na lotu kina. Ka raica na veitalanoa da cakava tiko. De vinaka me da vakaraica tiko na cava e tukuna vei keda na iVola Tabu. Raica qo. A sa yaco ki Nasareci, ke da kaya, okay, da muria tiko na Jisu qo, da muria na we ni yavana. Dina ni da kaya tiko o koya, rauta me cakava tiko qori o koya e Jiu. Okay, ke da muria na we ni yavana, cakava na ka e cakava. E yaco o koya i Nasareci, a koro e susugi kina. Me vaka na nona ivalavala, sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. Ke sa curu o Jisu, na Jiu oqori ra kaya tiko eso, i vale ni lotu ena siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, na siga Vakarauwai, me lai lotu o koya. Tukuna vei au na wekaqu, cava iko na cakava? O na dabe toka matanikatuba i tuba, dua na ruku ni vunikau, o kaya, okay, Jisu, vata iko Jiu, lotu yani keri, wawa toka i ke. Okay, e siga cava nomu siga ni lotu o iko? Kedrau sa taubale, taubale tiko kemudrau, liu tiko o koya. Sa na via lai tu vakadua o iko. Mo sa yaco mai nomu siga ni lotu, mo sa lotu, no kaya ni sa nomu Siga Tabu. Ia vei koya sa oti ya, koya sa taubale tiko ga. Nona qai taubale o koya, sa toka mo iko, iko sa toka duadua sara toka ga. Sa sega ni drau qai toka vata vata kei Jisu. Vaka dua na sere dau laga tiko na gone. We ni yava i Jisu, muri tiko ga. Muri, muri, au na muri Jisu. Me vaka, se vaka, muri tiko ga. Wekaqu, matata tiko na iVola Tabu. Bale, tou kauta mai qo, baleta de na mani tubu so na lomatarotaro. E vaka, e vaka tiko ya na vakasama. Okay. Maciu 10:38, kaya tiko vaqo o koya, ia ko koya sa sega ni colata na nona kauveilatai ka muri au, sa sega ni yaga vei au. Ei, colata na nomu kauveilatai, muri Jisu, lewa na yaca vakatoka vua. Ke o sa via kaya Jiu, lewa. E? Vaka tukuna o koya na marama ni Samaria. O kerea wai vakacava vei au, o iko na Jiu, o yau na kai. Okay, rogoca. E sega ni lako mai o Jisu vei ira na Jiu ga. Lako mai o koya vei ira na tamata veimama vata kei kedatou na kai tani. Ia ni o sa via muri koya, tukuna vaqo o koya, colata na nomu kauveilatai, muri au. Kevaka sa sega, tukuna vaqo o koya, o sa sega ni yaga vei au. Lewa na vanua iko tu kina. Lewa vakavinaka sara. Iko sa tu ena veiletani ni sala na wekaqu. Qo na digidigi ni bula kei na mate. Yadra, raica tiko na vosa ni Kalou. Kerea vua na Yalo Tabu ni Kalou me dolava nomu vakasama mo raica na lomana. Okay, vakacaca sara. Vosota, toka qori e dua na iyaloyalo au totolo, e? Okay, ko na raica tiko qori, qori mai Ijipita kei Saineai, ki na kosipeli ko da tara tiko nikua. Au na tovolea me dua na siga macawa oqo, meu tovolea meu daramaka mai kina na nodratou veiwekani na ka kece lako mai oqo, vakacaca wale ga. Okay, raica na kana vata ni lako sivia mai Ijipita e vakayacori ena vula o Naisani, ena ika14 ni siga. Rogoca vakavinaka, kevaka o na raica toka na chart qori, au biuta toka mai cake mata i Jisu. Era qori takosova na laini drokadroka toka qori, ko vaka toka loma ni bai ni veisiga, siro mai ra. Rau veidonui vata sara toka ga na kana vata ni lako sivia a caka mai Ijipita ena ika14 ni siga ni vula o Naisani. Okay. Na tucake nei Jisu. Kevaka na siga ni tucake tale. Qori na siga era sa sereki kina na Isireli me ra sa lako. Era sa biubiu mai. O ira nodra lako tiko mai qori, ke iko na wilika na Lako Yani 19, o ira yaco mai Saineai ena ikatolu ni vula. Na ikatolu ni vula na wekaqu, mai na gauna ratou biubiu kina yaco i kea. Na ikatolu ni vula, ya na gauna e yaco kina na solevu ni veiwiki, se na kena icavucavuti vei kedatou nikua, na siga ni Penitiko. Ka yaco ena Cakacaka wase 2. Okay. Ka tou vakaraica tiko qo, e sega sara tiko ga ni dua na ka e ka vou. Na blueprint sa davo makawa tiko mai. Ke so vei kemuni tiko na talevoni, via snapshot taka, okay. Ke sega, ia tou tovolea me na qai biu vata ina chat qo ena gauna sa na oti kina noda vuli taucoko. Okay, au sa biuta toka qori i ra, raica na ka yaco. E 50 na siga ni biu mai o Ijipita, yaco na solevu ni veiwiki e Saineai. NB, au biuta toka i ra me nomu notebook. Na ka yaco mai Saineai vata kei na siga ni Penitiko, rogoca, e vakananumi ni soli ni vunau e 10 vata kei na tatamusuki. Yaco tiko na siga ni Penitiko, e vakananumi ni kena mai soli na ivunau e 10 ena imatai ni siga ni Penitiko, matai ni siga ni wiki, matai ni solevu ni veiwiki. Okay? Vata kei na tatamusuki. Eratou cakava tiko ira ena nodra calendar, ena Spring Festival, e? Okay. Tou sa na tovolea me tou vakaraica na cava na leqa levu e tarai ira. Baleta e so na ka e tiko, sega. Ena yasa ni Vola Tabu i sana qo, a sega ni laurai sara ga kina na ka mai yaco qori e Saineai. A qai mai soli ga qori, a qai tekivu kece ga i Saineai. Na wekaqu, laiva na iVola Tabu me sauma nomu vakatataro. Baleta e so era nanuma tiko ni ka vou, me vaka au sa kaya tiko na noda ulutaga. Vunau e 10, ka vou se ka makawa? Na ivunau ka e tawa tiko qori, e ka vou se ka makawa? Okay, raica. Na leqa levu qo ka e tiko vei ira na Isireli. Au sega ni biuta tiko i ke. Ia, au nanuma de vinaka mo na vola tiko ena nomu ivola qori na Vakatekivu, Vakatekivu vola, na kena wase 15, ena tikina e 13. Vakatekivu na kena wase 15, ena tikina e 13. Qori na gauna e tukuna kina na Kalou vei Eparama, o ira na nomu kawa era na lai tiko bobula me 400 na yabaki ena dua na vanua tani. Okay. Tiko vata ga na vakasama qori. Lako Yani wase 12, ena tikina e 40, sa qai tukuna na iVola Tabu na gauna era sa biubiu kina Ijipita, na yabaki taucoko ni nodra tiko mai Ijipita o ira na Isireli, sa 430 na yabaki. Okay. Kena ibalebale, vakasamataka vaqo. E 430 na yabaki na nodra sa tu tani tu. Sa ra lai vakabobulataki tu. Era sega ni lewai ira. Era sega ni lewa na nodra kana. E? Ke sa vinakati me lako tu ga na pirimidi mai Ijipita, toso tu ga na cakacaka. Ke draki ca, tukuni toso, toso. Era lewai, na bobula e lewai na nona cakacaka. Kena ibalebale, tou sa na raica, e sa na lewai tale ga na nona lotu. E lewai tale ga na kena kakana. 400 na yabaki nodra toka ya, sa yali sara ga na ivakananumi kei na vakanananu ni veika baleta na Kalou. Kena ibalebale na leqa levu sa tu qo. O keda tou tiko nikua. So mada ga vei keda na tiko oqo, e sega tiko mada ga ni rawa ni kilai tukana beka vakava, e? A sega. Ke dua e tuvana sa sega. Sa via yali. So vei keda mada ga na iTaukei e Viti nikua, sa da dabe toka ena dela ni yavu, da sa dau mai tawana tiko qo. So ga vei keda e via kila tiko na vanua e lako mai kina, oi, keitou a cavutu mai ka. Io, mai kea, ratou a lako mai vei ni bera ni ratou mai dabe kea? Sa sega. E vica wale ga rau na kila. O keitou a lako mai, mai cegu toka kea, ratou toka ena ratou na neitou ya, keitou lako mai, ratou mai cegu i ke, toka kea, dua kena iwase. O keitou sa mai toka sara i ke, so vei keitou sa lai lako sobu sara. Okay, so vaya. Ia, sa raici koya ga ya. Na yaca, na nodatou, sa via veiseseyaki. Okay. Na leqa ya ko tarai ira tiko qo na Isireli. Sa sivia na 400 na yabaki na nodra sa lai tu tani tu ena dua na matanitu. Era sa lai lewai kina, era sa raica tu na kena lotu, kena vosavosa, na kena isulusulu, na kena ikanakana, na kena cava ga era sa kila. Rogoca qo, qo na gauna sa tukuna kina na Kalou vei Mosese mai na vu ni ka e waqa tiko. Lako lai kauti ira mai na noqu tamata. Baleta sa oti na 400 na yabaki tukuna o koya vei Eparama me ra na tiko bubula kina na nona tamata. O ira na nona kawa. Lako Yani wase 3 tikina 13. A sa kaya vua na Kalou ko Mosese, raica niu sa lako vei ira na Isireli ka kaya vei ira, a nodra Kalou na nomuni qase sa talai au vei kemuni. A ra sa kaya, Okay, vosota, noqu IT via dua na ka vaka tukuna tale. Okay. Mister Sevu. Hello. Hello, Mister Sevu. Sega ni rogo tu. Hello. Rogo vinaka, Master. Matata, matata tiko, Master. Se tiko. Okay, Master Sevu, vaka e tukuna tiko qo Brian, ni so ra tukuna tiko mai ni sega ni rogo tiko ni vei ira. Vakacava ra kena vo da veisemati tiko? E rogo vinaka, Master. Rogo vinaka tiko. Rogo vinaka tiko. Rogo vinaka tiko. Rogo vinaka yani Vanua Levu. Rogo vinaka yani Vanua Levu. Okay, okay, vinaka. A sega ni dua na vunau au cavuka kina i loma? Sega. Okay, vinaka, da sa toso. De so beka ga na vanua via leqa tiko ni vakalesu na network. Okay. Tou raica na vakasama oqo. Na gauna sa tukuna kina na Kalou vei Mosese, lako. Sa qai leqa tiko nei Mosese oqo. Raica, niu sa lako vei ira na Isireli ka kaya vei ira, a nodra Kalou na nomuni qase sa talai au vei kemuni. A ra sa kaya vei au, ko cei na yacana? Ke taroga o ira, tukuna o Mosese, o cei na yacana? O kena ibalebale o Mosese tale ga sa viavia buawa tiko vei koya na iyaloyalo oqo. A cava meu kaya vei ira? Ke matata tiko vei Mosese, baleta na Kalou sa tukuna vei koya, o yau, luvata nomu ivava. Qele tabu iko tucake tu kina. Qai vakaveikilaitaki koya na Kalou. O yau na Kalou, nodra Kalou na nomu qase, na Kalou nei Eparama, Kalou nei Aisake, na Kalou nei Jekope. Vei kea sa vakacuva koya na uluna, sa lotu o koya. Ia ni yaco mai ke, e tukuna tiko na yaca cava meu tukuna vei ira? A cava meu kaya vei ira? Na nomu iVola Tabu qai lai wilika ga na Lako Yani wase 10 tikina e 25, e? Vosota, au sega ni vakacuruma tu. 26, 2, lako sobu mai ya. Okay. Ni vosota, de vinaka meda dolava mada na noda iVola Tabu. Dola mada mai keri, tou wilika, tou wilika. Lako Yani wase 10. Okay, laiva na iVola Tabu, au sa kaya tiko oqo. Oqo da sa raica o keda na leqa levu e tiko oqo. Na leqa ni sega ni kila. Sa rauta me dau tukuna tiko na iVola Tabu, dau tukuna vaqo na Kalou. My people will perish for lack of knowledge. Era na rusa na noqu tamata ena vuku ga ni lecaika. Okay. Sega ni ka vou ya, tukuna Jisu vei ira na taubale ena gaunisala e yamiwa vata kei koya, drau sa sesewa. Drau sa sesewa, drau sega ni kila na iVola Tabu. Nomudrau leqa oqo. Baleta e so na ivakamacala ni dina tawa tiko qo nomudrau qavokavoka. Okay, raica qo, au sa na wilika yani qo na tikina e 25. Sa kaya ko Mosese qo vei Fero, mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kei na isoro kama me keimami vakacabora vei Jiova na neimami Kalou. A neimami manumanu tale ga ena lako vata kei keimami. Ena sega ni vo e dua na ququ ni manumanu. Ni sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Rogoca na kena icegu oqo. Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Ia ni keimami sa yaco ki na tikina koya, keimami na qai cava? Kila. Keimami na qai kila. Kena ibalebale cava na leqa levu sotavi ira tiko oqo? Se sega ni kila. Sega ni kila. Era sega sara tu ga ni kila. Kena ibalebale, ni ra sa na kau mai ki na iserau ni dua na Kalou era a sega ni tu i matana ena 430 na yabaki sa oti, ena vinakati me dua tale na veivakananumi, na veivakavulici, na veituberi, me rawa vei ira me ra kila na Kalou era dau qarava na nodra qase ena veigauna sa oti. Na ka e vinakata na Kalou kei na cava na bula dina vakaitikotiko. Ati so na veika ni ka vou, ka qori ke me basika ga i ke, nanuma vinaka sara tiko. Kedatou deal-taki ira tiko oqo e so na tamata era vakabobulataki tu ka ra yali tu mai ena 430 na yabaki. Qo sa vaka tekivu vou ga na were o Iteni. Sa mai tukuna na Kalou vei rau na vuda, qo drau kania, qo kua. Drau tiko loma ni were qo, drau wereca, drau vakatawana. E tekivu e dua na veituberi ki na dua na ikumukumu tamata, 430 na yabaki ka ra yali tiko mai kina. Meda qai kaya e ka vou. Vou. Ra leqa ga na ikumukumu ko ra kau mai qo. Baleta ni sa dede tu na nodra yali mai vale. Okay. Tou vakaraica ga vakatotolo na vakasama e tiko qo. Okay. Kevaka iko dolava nomu iVola Tabu, mo lako mai ena Vakatekivu wase e 2. Okay? Lako mai na Vakatekivu wase e 2 na wekaqu. O na mai raica kina na vakasama ni nona dau veivakaroti na Kalou. Na nona solia na Kalou na nona command. Qo tou sa kaya tiko qo the Ten Commandments. Na mitzvot. E? Ka tiko ena loma ni Tora. Ni solia na Kalou na ivakaro, e sega ni ka vou. Kena ibalebale qo, e sega ni ka vou, rogoca qo. Qo na Vakatekivu wase e 2, ni buli ga na tamata, cava cakava na Kalou? Na kauti koya mai na loma ni were, ena tikina e 15, wase e 2 tikina e 15. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ki na were ko Iteni me wereca ka vakatawa. Tikina e 16. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were, ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo cava? Kakua. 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 A taura. Vakasama qo iko na vakawilika toka i ke. E sega ni ka vou na ivakaro e solia na Kalou vua na tamata. Qo na ka me caka. Koya qo, kakua. Nanuma tiko, tekivu dua na tamata. Rau qai lako mai vata kei Atama, rau se ka vou. Sega sara tu ga ni rau se vakila na lawa, rau sa kila ga rau, rau cega mai sa raica na Kalou, rau sa raica na veika bula. Ia na cava na lawa, cava na yavu ni nodrau maroroi, me rau rawa ni maroroya na veiwekani kei na Kalou, kei na bula vakacegu ena vanua e vakatikori rau kina na Kalou. Ka e cakava na Kalou, solia koya na ivakaro. Rogoca vinaka qo. Tou na qai mai tarava vinaka tale dua na bogi. Mai na were o Iteni, nona solia na Kalou na ivakaro. O koya solia na ivakaro ena dua ga na vunikau. Kakua ni tara. Ia ena nodrau na tara ga na vuanikau rau kania. Cava e yaco? Na ka kece tu ena loma ni were qo e caroba kece vakadua. Ka taura? Rau voroka ga na dua ga na ivakaro. Dodo kece. Nanuma e ka vou. Sega, Malakai 3:6, tukuna vaqo o koya, au Jiova, au sega ni dau veivukiyaki. Sa rauta me tukuna tiko na iVola Tabu. Jisu, se koya koya tiko ga na siga sa oti edaidai kei na veisiga na qai bera tiko mai. Okei, rogoca. Sa rauta me tukuna na iVola Tabu, tou na qai mai tara e dua na bogi ni bera tou tini macawa oqo. Tukuna tale ga o Jemesa. O iko talairawarawa ki na ciwa, voroka e dua. O sa Beitaki ni o sa voroka se o cala ena ivunau kece ga. Nanuma ni ka vou o erau itenia. Rau voroka ga na dua oqo, rau vakayalia kina na kalougata ni nodrau tiko loma ni were kei na nodrau rawa ni marautaka na ka kece tiko loma ni were, me rau kania na kena vuata, gunuva na kena wai, kei na kalougata ni nodrau veirai matanavotu kei na Kalou, ko me nodrau Kalou. Ke si vakasama vou ya. Rogoca. Mai na were o Iteni na cavuti kina kakua. Ke ni lako mai na vunau e 10, iko na raica na vakasama vata sara ga e tu qo. Me kakua. Backdrop tiko e muri. Qo e dua na ikumukumu tamata. Ratou dau kaya toka beka mai ratou mai ra. Ama, qoi. Sa mosa tu mai loma ni veidravo. E? Sa mosa u loma ni veidravo. Tamata qo e dara sara tu ga mai vakaveitalia, nona tu sara tu ga vakaveitalia. Ratou kaya so na wasewase vakanibuka, veisabuki vinaka sara tu ga koya. Nona veisabuki vinaka tu, nona yaco mai qo. Sega sara tu ga ni kila. Okay. Na Kalou me tekivuna tale na veivakavulici kei na dua na ikumukumu tamata vou me kauti ira o koya. Rogoca, kevaka o na via kila na nodra veisemati na ivola, au sureti iko tiko veimataka lailai, loma ni macawa keitou na caka vuli tiko kina. Talatala Epani o yau. Au na taura tiko na overview ni veivola. So you're most welcome kevaka iko via lako mai. Se vanua cava ga iko na ciqoma tiko na vatavata mo rogoca na vosa ni Kalou, e? Okay. Rogoca qo, tou sa curuma ga vakatotolo na ivunau. Tekivu ga, sainitaka na Kalou na yacana. O yau o Jiova, na nomu Kalou, koya kauti iko tani mai Ijipita mai na vale ni veivakabobulataki. Ni o wilika na Vakatekivu, e a sara ga na ka yaco, na ka e tukuna o koya. Sa kauta ga mai na tamata, sa tukuni koya, o koya na dauveibuli, tukuna sara o koya, qo na ka mo cakava, ko qo me kua. Dola ga sa tukuna sara ga o koya, me kakua vei iko na kalou tani. A rogoca. Were o Iteni, e tukuni toka ga i ke, kakua ni tara qo. Vua na dua ga na vunikau. I ke, e cavuti vakawalu. E walu sara ga na kena cavuti, e walu. Na kakua. Na ivakaro. Rogoca na wekaqu. Bera veisau na Kalou. E tukuna tiko ga o koya, koya qo caka, koya qo kua. I ke tukuna o koya, me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Okay, rogoca. E vakasama vou se vakasama makawa? Nanuma tiko era kumukumu qo. 430 na yabaki ra yali tu. Ka na nona qaravi na Kalou qo, reva sara tu ga vakadua. Era sa sega ni kila tiko mada ga na yacana. Okay. Kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Vakatekivu wase 4 tikina e 3. Sa oti e bogi vica sa kauta mai ko Keni eso na vuata ni vanua me madrali vei Jiova. Ko Epeli tale ga sa kauta mai eso na ulumatua ni nona sipi ka so na kedra uro. A sa vakadonui Epeli ko Jiova kei na nona isoro. Baleta ni kauta tiko mai o koya na sipi. A taura. Baleta na isoro ka cabora na Kalou mai na were o Iteni. Ko ra vakaisulu mai kina rua na vudu ena kuli manumanu ya, Vakatakila 13:8. Na Lami ko e vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Rau curu kina i tuba rau. Kena ibalebale, na vakasama ni nona qaravi na Kalou. Kua tale ni dua iko lai qarava. Qarava na Kalou qo, qo na kena iqaraqaravi. Keda ra via kaya, unfair na Kalou, sa bau rawa tu na ka e kauta mai o koya, sa bau rawa. Sa kauta tu mai o koya e dua na ka me mai lotu. Mai qarava na Kalou ena gaunisala e vinakata o koya me qaravi. Kevaka e sega, dua tani tale na Kalou qarava tiko. Ke rogoca qo. Na vakasama ni matakau. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e vuravura e ra, se dua na ka ena wasawasa ena yasa i vuravura. Ka vou, rogoca qo, Vakatekivu 35 tikina e 2. A sa kaya ko Jekope vei ira na nona lewe ni vale kei ira kece ga era tiko kaya, dou biuta tani na kalou ni kai tani sa tiko ena kemudou, sa tiko kei kemudou, dou savasava tale ga ka vakaisulu ena isulu. Wilika sobu na italanoa. O ratou na lesu tiko mai qori na vale ni Lepani, ratou na qeqe nei Jekope. Eratou vunia tiko mai na matakau nei tamadratou. E kau tiko mai na matakau ya. Rau kaya o koya, kua tale ni dua tale tiko ke. Kena ibalebale, na vakasama ni kua ni qaravi na matakau, ke tukuni ni mai tekivu vou wale ga qori Saineai, e cala. Okay, rogoca qo. Na yaca i Jiova. Lako Yani 20 tikina e 7. Mo kakua ni cavuta wale ga. Rogoca na kakua lako tu ga qo. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni na sega ni vakadonui koya ko Jiova sa cavuta wale na yacana. Okay? Ia rogoca qo. Vakatekivu wase 4 tikina e 26. Sa sucu e dua na luve i Seci ka tagane, ka sa vakayacani koya ko Inosi. Ena gauna koya era sa qai vakatekivu kina na tamata me vakatokai ira ena yaca i Jiova. E sega wale ga ni ra mai cavuta wale na yacana. Sa ra mai yacayaca sara ga vakacava? Tamani leqa rau. Okay. Kena ibalebale ka qo e sega sara tu ga ni ka vou. Okay, tou lako mai na vakasama ni Siga Tabu. Ni mai tukuni vei ira, mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Okay? Rogoca na ka qai cakava o koya. Tukuna vaqo o koya, e ono na siga mo cakacaka kina, au sa sega ni biuta tiko ke. Tikina e 9. Ia na ikavitu ni siga, sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Okay. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko se na luvemu tagane se na luvemu yalewa, na nomu tamata se na nomu vada, na nomu manumanu se na nomu vulagi sa tiko ena nomu loma ni bai. Okay, rogoca. Kevaka e so na kaya, sega, mai na were o Iteni a sega ni soli kina e dua na ivakaro me maroroi na Siga Tabu. Rogoca. Ni o na lako mai na tikina e 11, i ke. E vakananumi tale kina na tamata, au sega ni biuta tiko ke. Ni sa buli lomalagi kei vuravura. Okay? Na Kalou ena siga e ono. Vakacegu o koya na kena ikavitu ni siga. Vakalougatataka o koya, vakatabuya. E a lako tiko ga mai qori, Vakatekivu wase 2. Sa buli oti na lomalagi kei vuravura kei na lewena kece ga. Na kena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka sa kitaka ko koya. Sa vakacegu ko koya na kena ikavitu ni siga mai na nona cakacaka kece ga sa kitaka ko koya. Sa vosa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Okay, rogoca. Iko na raica na vosa vakayagataki tiko qo ena vanua e 10. E? Nanuma na siga ni vakacegu mo vakatabuya. Ono na siga mo cakacaka kina, kitaka kina nomu cakacaka kece ga. Tukuna mai vei au na gauna buli kina o Ivi vata kei Atama mai na were o Iteni. A tukuni vei rau me rau gagade tu ga e loma ni were, se a soli nodrau cakacaka? Sega, soli nodrau cakacaka. Alright, soli nodrau cakacaka. Me rau vakatawana, rau wereca tiko na were, rau vakatawana tiko. Okay. Baleta ni soli nodrau cakacaka. Kevaka e via tukuna na Kalou, lako ga na job. Kua ni, a cava na vuna me biuta vakatikitiki kina e dua na Kalou, tukuna vaqo me qai vakatabuya. E vakatabuya tu na siga me ka ni cava? E vakatabuya me cava kena yaga vua na Kalou? Me vakatabuya tu ga na siga. Biu tu. Me vakatabuya tu ga na siga. Ia o rau o Ivi vata kei Atama, o rau lako ga mai siga ya, fire ga na job. Vakatabuya tu na Kalou, lako ga rau na werewere. O kedatou nikua, kevaka e dua na vanua e tabu, me sauvi tu, e? Keitou mada mai na koro, na gauna ya. Au kila se lako tale tu ga nikua. Dua ga e mate, okay, sauvi dua na uciwai. E? Kevaka sa sauvi tu, me tabu tu na uciwai ya, qo keda mada na tamata. Oti ya, gutuwa yani, tou qai lai siwa, ra qai raici keda. Ei! Me cava, e vakatabui se sauvi tu dua na vunimoli. E, na gasau, na kena sau, me coba. So na vanua da raica kina, me kua ni dua na gone tara. Me coba tu ya, lako ga mai na tamata kaba. E dua na vakasama lialia. It doesn't add up. E sega ni yacova rawa na vakasama ni tamata. Me vakatabui wale ga, vakacegu, biu tu. E cava rau na cakava toka rau loma ni were, yaco mai na siga ya. E vakatabuya tu na Kalou na siga qo, lako ga o rau. Sega. Dua tani na ka e tukuna tiko na iVolatabu. Okay. Matata ni sega ni ka vou na kena mai tukuni na Siga Tabu. Rogoca na ka e tukuni ke vei ira. Lako mai na tikina e 11. Ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova. Ena siga e ono. Vakacegu na ikavitu ni siga. Na cava sa mai caka qo vei ira? Sa mai caka qo e dua na veituberi, e dua na Bible study totolo, me vakananumi vei ira na itekitekivu ni vuravura ni a tekivuna na Kalou ena dua na veibuli. Nanuma ira lesu tiko mai Ijipita, 430 na yabaki. O Ijipita, o ira tale na vei Eastern countries, e tiko ga na nodra italanoa ni veibuli. E tekivu vakacava na vuravura? Buli qo, buli qo. Okay. Kevaka o ni na vakaraica na Gilgamesh Epic, e? Ko ra bula tiko na, e tu na kena ivakamacala ni veibuli era talanoataka tiko. Qo na Kalou e via vakananumi ira, a tekivu vakacava na tamata, a tekivu vakacava na vuravura. Oi, na Kalou a cakava na veibuli. A lako vei ira na kena vuli. Vakananumi ira na Kalou. Ka vou. Ka makawa. Okay, nodra rokovi na itubutubu. Rogoca qo, nodra rokovi. Mo vakarokorokotaki rawa na tamamu kei na tinamu. Me cava? Dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Okay, rogoca. Eda na Vakatekivu wase e 9, na nodra rokovi na itubutubu. Ko na tamata yalododonu ka nanumi ni a bula mai na vuravura. E? Sega ni cala na nona itabatamata, rau dau lako kei na Kalou. Vakatekivu 6:9. Na italanoa kei Noa. Sobu o Noa ni oti dua na yabaki vakacaca, nona vodo tiko i waqa, sa sobu, sa cakava o koya dua na icabocabo ni soro. Sa oti, sa biuta na Kalou na drodrolagi ni o koya na sega ni luvuca tale na vuravura ena wai. O Noa sa qai tukuna ni talanoa, sa qai tekivu o koya na wase e 9 oqo. Ni Vakatekivu, sa qai dua na dauteitei o koya. Tea o koya e dua na were ni vaini. Mai na were ni vaini ya, qai ulia tale kina o koya e dua na mena uburu. Okay, RJ se poor man's wine ra dau kaya tu eso na gauna. Koya na uburu. Au sega ni kila cava na yacana mai Buavou. Kei na veivanua da tiko voli kina, e? Okay. Qai lako yani o nona luvena, oya me raici iko na qase qo sa tu wale tu, e? Sa tu vakaca sara tu ga. Okay. A sa tukuna vei rau na tuakana kei tautuba. Qai dredrevaki tamadratou o koya. Rau na rua. Rau qai toro na isulu. Rau qai lako vakanadaku yani, vakasukasuka, me rau ubia na nona tu vakamadua, vakamaduataki koya tu o tamadrau. Okay. Yadra mai o Noa, kila na ka e caka. Qai vatonaki ga mai o koya. Sega ni ka vou na kena tukuni. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Me dede kina na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Na kena mai vakananumi vei ira na vakasama, na rokovi na itubutubu, sega sara ni ka vou. Okay, ya na matanivola. Na principle ni vunau ni vakasama qo, vosota meu sa wasea ga vakalailai. Na cava na vuna me ra rokovi kina itubutubu? So ka me ra dede kina nomu bula. E? Okay, rogoca. Era rokovi noda itubutubu na vakasama ni so sa ra dau kaya, baleta ira nomu kalou ni vuravura oqo. Dina tiko na vakasama ya. Tukuna na Kalou, rokovi rau nomu itubutubu, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Baleta na Kalou a bulia na tamata ni mata ni gauna, dua na tagane, dua na yalewa. Mai vei rau, me rau me qai rau tubu, me rau vakaluvea, be fruitful and multiply. Sega tale ni qai tukuna na Kalou you plus and plus. E? E multiply. Okay. Baleta ni o rau, rau mai liga ni Kalou ena bulibuli tamata me tawani na vuravura. Ya na vuna e kaya kina na Kalou, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Ke sega o rau, o sega ni tau rawa mai vuravura. Rau, rau mai tomana na cakacaka ni kalougata oqo ni bulibuli tamata. A sega mada ga ni solia na kalougata ya na Kalou vei Lusefa, na agilosi vakaduiduile mai lomalagi. Baleta ni a vinakata o koya me tautauvata kaya, sa cecere sara. A raica, buli na tamata me ucuya na Kalou. Ya tiko na vakasama tou veitalanoa tiko kina. Okay, sega ni ka vou. Vakacava na laba? Laba. Kakua ni laba. Qo sa tukuni vei ira, kua ni laba. Ka vou. Vakatekivu wase 4 tikina e 3. Sa kaya vei Epeli na tacina ko Keni, daru lako ki na were. Ia ni rau sa tiko ena were, sa qai tucake ko Keni vei Epeli na tacina, ka vakamatei koya. Qai me tukuna tiko na Kalou, kakua ni laba. E sega sara ga ni ka vou. Kevaka me dua na ivakavuvuli vou, ke bale a sega sara ga ni cala na laba nei Keni. Sega sara tu ga ni cala. Na cava na vuna me qai vaqarai koya kina na Kalou? Atama, e Keni, na dra ni tacimu sa tagi mai vei au mai na qele. Okay. Baleta ni cala, vakasama vou? Sega, vakasama makawa. Vakacava na veibutakoci? Qai mai tekivu ga na kena ivakaro i ke. E sa na dua rawa, vakaveitalia, tara ka kece. Rogoca qo. Lako Yani wase 20 tikina e 14. Mo kakua ni ia na veibutakoci. Okay. Rogoca. Vakatekivu 39, 7 ki na 21, qai lai wilika. Au sa biuta wale toka ga qo ira na ciwa. E ira na wilika kece na italanoa, au sa biuta qo ira kena tiki ni Vola Tabu. Sa sega e dua e vale oqo, qo na italanoa kei Potifa vata kei Josefa. Sa sasaga o vunimarama me sa siwati na boy. O na boy, dei tiko na nona vakasama. Rogoca. Kevaka a sega ni kila tu o koya ni cala, era sega ni dau kila. Ni vaka me qai veivakavuvuli vou ga mai na ulunivanua o Saineai. O terribly mistaken. Rogoca qo. Tikina e 9. Sa sega e dua e vale oqo me levu cake vei au. Sa o Josefa tiko qo vei Potifa. Sa sega e dua na ka sa bureitaka vei au. Ko iko duadua ga. Ni ko sa watina, au na qai cakava rawa vakaevei na ka ca vakaidina oqo, rogoca, ka ivalavala ca vua na Kalou. Sa bula rawa tiko na gauna ya. Me vaka na ka tou vakamuria mai ni veibutakoci qo, e ivalavala ca. Vaka ga na laba ya. Vaka ga nona sega ni rokovi na Kalou na Dauniveibuli ena siga biuta toka o koya. Vakatabuya na siga oqo me qai nanumi na tamata, lako ga na cakacaka. Vitu na siga cakacaka na tamata. Sega ni yacova rawa na noda vakasama ena so na ivakamacala koya e lako tiko. Okay, na butako. Rogoca qo. Tukuna o koya, kakua ni butako. E? Me vakacegu na lomamu na ka sa tiko qori. Rogoca, Vakatekivu wase 31, tikina 30, tikina 13, 42, qai lai wilika. Ka ratou cemuri mai qo na ilawalawa nei Jekope, ratou sa biubiu mai vei na vugona. Cici muri mai o koya vata kei ira na nona tamata. Rogoca, rau sa mai sota. A tukuna o koya, cava iko kauti iratou mai kina na luvequ qo, ra makubuqu qo, iko sega ni bau tatau mada ga vavinaka. Ka me caka dua na kemu, e? Mo dou talaci, dua na ka ni veitalatala. Io qo sa kauti iratou mai, au sega ni kila. Rogoca dua na vosa qai tukuna o koya. Ia iko sa bula wale ga, baleta na Kalou rairai vei au na bogi, qai tukuna vei au meu qarauna sara na vosa au tukuna vei iko kei na ka au cakava. Ia, 30, tukuna vaqo o koya, raica. Ia sa dodonu ga mo lako, ni ko sa gu sara ki na vale nei tamamu. Ia, ka cava ko sa butakoca kina na noqu Kalou? Ko na Kalou ko a cici muri mai o koya me ulubale, ko ratou vunitaka tiko mai o ratou qo na matakau ya. E bula vinaka tiko ena gauna ya na butako. E sega ni taleitaka na Kalou. E cala. E sa kila tiko mada ga qo na matanitu Iceni. Me qai mai tukuni vei ira kakua ni butako. Me qai mai ka vou ga me tukuni vei ira ke, me qai tekivu i Saineai. Me vaka ra so kaya, Siga Tabu qai mai tekivu ga i ke. Aha. Na leqa tiko dua na vanua. Vakacava na veibeitaki vakailasu? Qai mai tekivu ga i Saineai se sa cici kece tiko ga mai? Lako Yani 20 tikina 16. Kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu. A taura, ya na ka a cakava o Potifa. A sa tukutuku vua ko koya vakaoqo, ko koya na Iperiu, na tamata ko a kauta mai vei keda, sa curu mai vei au me vakalialiai au. Sa yaco niu a tabaka na domoqu, ka kaci, sa qai laiva vei au na nona isulu, ka dro ki tuba. A cava ya? Lasu. Veibeitaki, veibeitaki vakailasu. A rauca. Yaco tiko na italanoa oqo, na italanoa oqo. Yaco tiko oqo, 400 na yabaki sa oti ni bera ni yaco na sota oqo e Saineai. Nanuma na ka tukuna mai o Josefa, rawa vakacava vei au meu cakava, meu valavala ca kina vua na noqu Kalou? Kena ibalebale na principle me biuta na Kalou oqo e sega ni ka vou, era mai vakavulici ga kina e dua na kawatamata e 430 na yabaki na nodra sa yawa mai vua na nodra Kalou, na nodra Kalou na nodra qase, era sa sega ni kilai koya. Qo na gauna e tekivu kina na Kalou e dua na koronivuli ni veituberi kei na veivakavulici. Baleta ni oti ga oqo, sa tukuna na Kalou me caka e dua na vale tabu me noqu, meu tiko ena kedra maliwa, me rawa ni ra vulica kina o ira ena dua ga na iyaloyalo era raica toka yani na cava e a caka ni bera na 430 na yabaki ni nodra tu mai Ijipita, me ra tu vakabobula tu kina. Au nuitaka ni sa na rawa ni matata tiko vei iko na veitalanoa caka tiko ya, e? Sa ra na raica tiko na vuna e lako tu kina na vakasama oqo. Raica na kocokoco. Lako Yani 20, tikina e 17. Mo kakua ni kocova na nona vale na kai nomu. Mo kakua ni domona na watina na kai nomu, se kocova na nona tamata, se nona vada, se nona bulumakau, se nona asa, se dua na ka sa nona na kai nomu. Rogoca na Vakatekivu 34. Qo ratou lako ga mai o ratou ya, ratou mai raica qo, ratou domona sara na gone ya, e? Ratou lawakitaki koya. Taina na luve i Eparama gone yalewa. Okay. Caka sara vei koya na ivalavala cakacaka ca. Ratou kila o ratou ya, ratou qai buki vei ira tale. Ra sosomi tale. Okay, au sega ni via veitalanoataka na sosomi ka kece caka. Na ka wale ga tou kaya tiko qo, na vakasama ni kocokoco. Sa tukuna oti na Kalou, sa matata tiko ni sega ni taleitaki. Okay, au nuitaka ni sa na rawa ni matata tiko. E nanuma tiko na Lako Yani 20 vaka na tou veitalanoa na bogi. A sega ni qai mai volai wale ga ena vatu. E matai ni gauna na veiyalayalati ya. Consultation, Kalou talai vei Mosese, Mosese vei ira, lesu mai, lako yani. Vakacava qo dou na cakava qo? Kevaka dou na vakarorogo vakadina kina domoqu, me cakava qo, dou na qai noqu iyau talei. Okay, dou na matanitu bete vei au. Dou na set, sa donu. Okay. Lako rau, rau veivosaki cake. Ko na nodrau lai veivosaki na palimedi mai na ulunivanua. Era rogoca vinaka tiko na tiko i ra na veivosaki caka tiko mai. Na taura. Era rogoca tiko vakavinaka. Na sa kacivaka tu mai na Kalou na itukutuku. Era vakarogotaki mai cake me vakananumi ira na bula ko a dau caka vakaveitalia tiko mai kea. E matata tiko ni yavu ni bula oqo a se maroroi vakavinaka tiko mai na yasana i sana dua ni bera ni ra lai 400 tiko vakacaca na yabaki mai na vanua o Ijipita. Ni nanuma ni tukuni tiko vei ira na nodra Kalou na nomuni qase, na Kalou nei Eparama, na Kalou nei Aisake, na Kalou i Jekope. Ia qo sa mai talanoa na Kalou ni nodra qase ena bula e lavaka o koya ka degu vacu kina o koya me ra cakava o ira na nodra qase na Isireli, ko ratou a bula i sana dua. Sa matata tiko ya. Nanuma tiko, 400 na yabaki, 430 na yabaki na backdrop tu i dakuna i muri. Nodra tu, e yawa tu mai, ka ra sa sega ni kila na Kalou ko e qaravi tiko. Meda tukuna me ka vou ga qai mai tekivu vei ira. Na wekaqu, na iVola Tabu e matata tiko. Ia koya na vuna ka tiko na Same 119, tikina 130. Sa vakamacalataki na nomuni vosa, sa qai rarama mai. Ra vakavukui kina eso, e? Okay. Sa vakarau cava kina na tou veitalanoa. Au sa nuitaka tiko ni noda tou veivosaki. Ya na vuna na Jisu vata ga ko a veikau tiko mai ya, e? Na Jisu vata ga ko tou a raica tiko ya, tukuna o Paula. Na vatu vakayalo ko e muri ira. Ke bale o koya e tu i Saineai. Koya ga a vosa tiko mai ya. O koya ga a solia na ivunau. O koya tiko ga na vatu vakayalo ya. Nodra vakatovolei koya vakaca, tou wilika tiko ga na imatai ni Korinica 10. Ra vakatovolei koya vakaca, ka tilaki ira kina na gata. Tukuna o koya, kedatou tale ga qo me tou qarauna. Tou kakua ni vakatovolei koya vakaca. Na Karisito qo me vaka nodra vakatovolea mai na loma ni lekutu, ka tilaki ira na gata. Tukuna o Jisu vei Eparama, vei ira na Jiu. Ni sa tukuna na Joni wase 8, tikina 56, 57. Se gadreva o Eparama na tamamudou me raica noqu gauna. Qai tukuna o Jisu, a sa raica ka reki. Era qai kaya o ira, seti, seti, tamata lailai ka jimoqi. Sega, nomu yabaki sega mada ni vica tiko, nanuma qo mo sa, e? A qai tukuna vei ira o Jisu, e dina, e dina, au kaya vei kemudou oqo, se bera ni bula ko Eparama, au sa cava? Au sa bula. Au sa bula. O yau ga au taubale tiko mai ya. Joni 1, 1 kei na 3. E vakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Sa Kalou ko koya na Vosa. E cakava na ka kece ga ko koya. Na taura, e cakava na ka kece ga ko koya. Ni o lako mai ena tikina e 14, Joni wase 1. Sa qai yaco me mai tamata o koya na Vosa ya, na Kalou. Koya tiko na ivakatekivu kei vuravura. Koya cakava na veibuli. Koya vakatabuya, vakatikitikitaka na Siga Tabu. Nanuma e vakatikitikitaka koya, e bitu tu ga, lala tu. Me cava kena yaga? Vaka me dua na block ni dua na housing, cava li. E? Lala tu ga. Me cava qori, bitu tu ga me lala tu. So me veivolia, sega. E dua sa volia se bera. Sega. Ia cava, bitu tu ga. Qori me lala tu ga. E sega ni dua vaya. Ni dua sa booktaka e dua na block, e tiko e dua na inaki e booktaki kina na block ya. Sa booktaka na Kalou na loma ni bai ni ikavitu ni siga. Tukuna o koya, ono qori nomudrau. Na ikavitu qo vakatabuya. Ke sa vakatabui me biu vakatikitiki, e vakatikitikitaki ena dua na inaki. Vakasama qo, sega ni vakasama qo. Dede tou na qai tara, ke au na vakaraica datou wirica datou ulutaga. Na Kalou ni kaciva na tamata. Tukuna o koya vei Eparama, biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu. Lako ki na dua na vanua au na vakatakila vei iko. Lako tiko mai o koya o Eparama, sa qai vakatakila vei koya na Kalou na vanua ya. Ko nodra kau tiko na Isireli qo, na veitalanoa tou cakava tiko qo, me ra kau lesu tale ki na vanua ya. Ya na vanua sa makataki tiko ni na basika kina na kawa ni yalewa. Vakatekivu 3:15. Ena mai butuka na qavokavoka ni gata. O gata ena qaqia na bukubuku ni yavana, ena kati koya. Ena mate kina o koya. Sa koya na vuna e lako mai na iVola Tabu. Sa matata tiko ni na lako mai o Jisu na kawa ni yalewa, me mai lia tamata na Kalou dauveibuli, me mai mate. Baleta ni kati koya na weligaga ni gata. Na vakavakarau lako tiko qo, me ra vakarautaki na kawatamata qo, me ra kila na ka era cakava ena nodra lai bula ena vanua. Sa vakatakilakilataki tiko ni na basika kina na kawa ni yalewa me mai vakabula ni tamata ivalavala ca ena noda vuravura. Koya na rua na gaunisala koya e droinitaki tiko vei ira. Ya na vuna tou a tara tiko mai kina macawa sa oti, qo e dua na mini Eden. E dua na Iteni lailai. Raica na jerupi ra tiko ya, ya na vuna ra ubi tiko kina. Me kakua ni laurai tale, baleta ni sa sogo na matamata mai Iteni. Ke sa noqu masu tiko me vukei kemuni na Kalou ena veitalanoa da cakava tiko na bogi nikua. Vukea na nomuni bula. Sa rauta me tukuna o Jisu, Joni 14:15. Cava tukuna o koya? Kevaka dou sa lomani au. Kevaka dou lomani au. Talairawarawa ki na noqu ivunau. Iko via raica tale dua na kena ivakadinadina, nomu gauna ga, lako lai wili Vola Tabu, Maciu wase 5, tou a tara tiko na Vola Tabu ya na vunau mai na ulunivanua. Ni o lako vakamuria na ivunau ya, iko na raica na ka tukuna tiko o Jisu. Okay, dau tukuni na gauna ya, kakua ni laba. Dau tukuni na gauna ya, e? E au tukuna vei kemudou. Ke dua raica wale ga na wekana cata e lomana, ca kina na lomana, sa dau laba oti o koya, lewai koya sara na matalewe levu. Ke ko raica wale ga na gauna ya tukuni vaqo, kakua ni veibutakoci. E au nikua, au raica ga e dua na tamata e gole kina na lomamu, cava tukuna o koya? Sa dau cava? Veibutakoci. Okay. Sota. Tou na gone qo, rere sega ni koto mai na charge ni ka qo. Okay, anyway. Ni vosa tiko vakalailai. Okay, au nanuma na veitalanoa ya da cakava tiko. Okay. Au fail vakalailai ro noqu. Ni vosa tiko vakalailai. Vinaka, vinaka. Okay, here we are. Okay. Okay, tou biuta vaqo. Iko na vakawilika mai, Maciu wase 5, sivi mai na vunau mai vanua, lako mai ya. O na raica, biuta vata sara tu ga o Jisu. Okay, biuta vata. Okay, rogoca. E so sa qai kaya tiko vaqo, sega, sega, i qori nodra ga na Jiu, rogoca, ke sa tukuni nodra ga na Jiu, kua tale qai cavuta dua na tiki ni Vola Tabu ni vunau mai na ulunivanua. Baleta e nodra ga na Jiu. Ke Veiyalayalati Makawa, tukuni ga vei ira na Jiu, rogoca, kua vakadua ni o cavuta dua na tiki ni Vola Tabu, se o vunau mai na loma ni Veiyalayalati Makawa, baleta e nodra ga na Jiu. Kua vakadua ni o via cavuta na Same 23, sa noqu ivakatawa ko Jiova. E sega ni noda ya, nodra ga na Jiu. O ratou na volavola tiko qori na Maciu, Marika, Luke, Joni, volavola o ratou Paula. iVola Tabu cava o ratou vakayagataka? Na nodra iVola Tabu ga na Jiu, na Tanakh, mai na Veiyalayalati Makawa. E yavutaki tu ga i kea. Ke o sa kaya ni nodra ga na Jiu, bokoca na iVola Tabu, vaqara nomu iVola Tabu. Ke vaqara tale ga nomu Kalou. Ya na leqa da sotava tiko. Okay, rogoca qo. Bera da veitalatala, e? Just food for thought. Bera da lako. So era sa kaya, sega, ai, na ivunau e 10 qori, vakasaurarataka tale na tamata, vakavobobulataki keda, keda sa galala, rogoca. E kena mai soli na ivunau e 10, e sega ni soli ki na dua na ikumukumu tamata bobula. E mai soli vei ira e dua na ikumukumu tamata era sa galala mai na veivakabobulataki. They were delivered from Egypt. Sega ni delivered me ra qai lewai ira. Okay, sere rawa ni koli lewai kemuni. Sega. They were delivered from bondage into his presence. Na kena iserau. Baleta tiko qo na nona vakarautaki tiko na Mesaia. A taura. Okay. Okay, tou kaya vaqo. Dua mada me keirau veitalanoa mada keri. Okay. Meli. Meli mai Buavou. Yau. Okay, vinaka Meli. Okay, Meli, ke sa tukuni vaqo. Sega, e na vunau e 10 qori, vakabobulataki keda, vesuki keda tale, o keda sa galala. E? O keda sa tiko na vunau vou qo, vunau vou, e? Vunau mai na ulunivanua, na vunau ni loloma. Okay. Ka dredre tale na muria na ivunau e 10. Okay. Qo tou vaqitora wale ga na vakasama. Me rawa ni tou raica na ka au via kaya tiko. Na ka e via vinakata na Kalou, boroya mai na nona vosa. Okay, Meli sa tukuni na gauna ya, mo kakua ni laba. A taura, e? Okay. Io. Na laba. Okay, na laba ya. E yani o sa taura na isele, o musuka na domona e dua, e? Alright, sa mate o koya. Iko sa laba. Io, Jisu tukuna tiko o koya. Ma tukuna ira, sega, sa kua, ya na ka makawa. Ya mai na wea, sa dredre qori vesuki keda. Okay. Ia na laba ya, tukuna tiko vaqo, kakua ni laba, vaka me kena ivakamacala. Mo sa vakamatea sara. Cavuka na domona, so tu, tunaki koya. Me sa mate, o sa qai laba. Tukuna ira, sa kua ya, dredre, vesuki keda. Da sa taura ga na ka vou, na gauna vou qo, na gauna i Jisu. Okay, ko ra ka vou qo. Ke ra ko na ka vou, ko ra tukuna ira. Sa o Jisu qo. Tukuna o Jisu, meu tukuni kevaka e dua e vakamatea e dua, lewai koya na mataveilewai. O yau, iko raica wale ga na wekamu, ca kina na lomamu. Iko sa laba, lewai iko sara ga dua na mataveilewai levu. Tukuna vei au, e vei e rawarawa mo muria, me muri. Meli? Koya taya sara na domona. Kevaka o gagataki koya lotu ga, tukuna vaqo, kakua ni laba, mate sara, o taya sara na domona, sa qai laba. Koya qo sega, ca ga na lomamu, sa laba. Kena ibalebale, ke tou raica, o cei e vesuki iko vakalevu? Vunau e 10. Vunau e 10, iko taya sara na domona. O sa qai laba. Kavu, kavu. Okay, ko tukuna. Na kavu qo sa dredre sara ga. Sa dredre, baleta ni o se bera ni o taya na domona. Bera. O raici koya ga, o ninivaki koya. Nomu ninivaki koya ga, tukuna o Jisu sa laba. Sa raica? Era via drotaka mai o koya, baleta ga ni ra cata ni tiko kina na Siga Tabu. Era qai via cici mai vaqo i sana qo, koya qo e rawarawa. Ia o koya qo tukuna o koya, cata ga na wekamu sa laba. Tukuna vei au, e vica tiko i ke sigi laba nikua. O Jerry beka ga, Jerry Tora, tamata vinaka. Jerry. Io, io, io. Io, de baci deketaki Den koso ga nikua. Okay. Na taura, e? Ena ka dina ga e tiko na matanivola ya ena vunau mai na ulunivanua, qai mai sereka kina o Jisu na kena ibalebale dina. Mai kea, era raica tiko ga na matanivola. I sana qo, the spirit of the law. Na taura. Rogoca Joni wase 8. A cava me caka vua na yalewa oqo, Joni wase, ko me virilaki na vatu. Keitou sa toboki koya, ni sa cava? Valavala ca tiko. Okay, na vosa ratou vakataka, ia tiko na kena ivakadewa ya. Keitou toboki koya sara ga, action. Baleta vei ira, na ivalavala ca, action, matana sara ka ivalavala ca. E tukuna tiko o Jisu, sega, iko raica wale ga, savu kina nomu weli, o sa cava? Sa dau yalewa. Io, o raica ga, raica ga, o sogoti koya e dua na rumu vua na nomu mona, o luvata na nona isulu nomu mona. Lako sara vua na nanu ca, tukuna o koya, iko sara sa cava ya? A veibutakoci sara tu ga, a veibutakoci sara tu ga. Ia na kena ko ra kaya toka o ira. Koya, sega, mo sa tobo, keitou toboki koya sara ga ni cakava toka. Tamata nanuma ni drotaka mai ya me dredre. E yaco mai ke, qai tukuni ke. Iko raici koya wale ga. Kena ibalebale, a tamani dodo veitarataravi caka sobu qo. Okay, sega ni kena ibalebale ni ca o koya qo. E leqa ga na tamata na nona raica o koya na ka e via tukuna na Kalou me baleti koya. Okay, tou sa solia vei ira na benefit of a doubt. Iko sa cata ko soli mai Saineai, iko mai tara ko na kena ivakamacala cakava qo o Jisu. Sa qai o raica, iko laba se sega? Tamani laba rau. Iko butako sega? Tamani butako rau. Iko kocokoco sega? Iko raica wale ga e dua na ka, wele. Sa cava? A kocokoco. Kocokoco tu. A kocokoco tu. Rogoca, na ka dina ga e tiko. E sega ga ni dua na veisau e yaco. Kevaka e dua na gauna beka, dua na gauna mai muri, tou na taura tale na ivunau e 10 qo. Tou na qai biuta vata tale kei na vunau mai na ulunivanua. Tou na vasotai rau tale. Ena yakavi nikua, we just don't have the time. Au sa nuitaka na noda veitalanoa lailai eda cakava tiko qo, sa rawa ni vayadrata na noda vakasama. Baleta na Jisu ka taubale vata mai kei ira, ya na Jisu ga ka tiko na gauna ni veibuli. Ya na Jisu ga ka mai rere mai vakatovolei koya, ka katilaki ira kina gata vakabukawaqa. Ya na Jisu ga ka tiko mai na gauna nei Eparama. Jisu ka ra vatu vakayalo ka muri ira. Ya na Jisu ga ka mai lia tamata. Na Jisu ka tukuna o Paula se bera ni veisau. Baleta ya na Jisu ka sa lai vakarautaka e dua na tikina me nodatou. Na Jisu ena lesu tale mai o koya me mai kauti kedatou. Na Jisu tale ga eda lai tiko vata kaya mai lomalagi. Ni sa yaco o koya me noda vale tabu, e noda vale tabu, se vale ni lotu, our temple. Na Kalou kaukauwa, God Almighty and the Lamb. Noqu masu me vukei kemuni na Kalou. Matata na vosa ni Kalou. Da kerea na Yalo Tabu ni Kalou me tugana na nona vosa kei na dui lomada, me rawa ni cina kei na yavada, ka rarama kei na noda gaunisala. Sa rauta me kaya o Tevita, au sa tugana oti na nomuni vosa ki na lomaqu, meu kakua kina ni cala. Vei cei? Kemuni. Vei kemuni. Neimami Kalou, ra dabe tiko na nomuni tamata. Era sasaga me ra kilai kemuni kei na lomamuni. Ni vakatakilai kemuni vei ira me matata na nodra ilakolako. Kakua ni dabui ira na tevoro ka lawakitaki ira. Sa neimami masu na Kalou, me ra turaga, marama, qaqa, cauravou, goneyalewa vakararavi vei kemuni. Matata na ilakolako, matata na Kalou era mai vakaraitaki ira tiko e mata. Ni qai vakasukai keimami ena nomuni loloma nikua. Vukei ira tale ga na taci keimami era na qai sarava se rogoca na veitalanoa oqo ena YouTube se na Facebook. Sa neimami masu me rawa ni ra kunea tale ga na mana, na kaukauwa, na iserau kei na talei ni tukutuku oqo. Keimami sa masu tiko ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. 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 Vinaka Master Lavi. Vinaka, totoka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vinaka ni sa Vinaka. tiko na lewe ni vuvale. Me taura tale tiko na gauna oqo mo vakavinavinakataki kemuni yadudua na noda veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Masta Navi, na itakitaki vakalomalagi o veiwasei tale tiko kina vei keimami na lewe ni vuvale. Sa na mai masu me na vakalougatataki iko tu na Kalou kei na nomu vuvale. Ni tiko kina e takona lavo, e duidui vanua ni dui sema tiko mai kina. Mai valagi vei kemudou na sema tiko mai qori mai Western Australia, mai Melbourne, mai Sydney. Vakavinavinakataki tu vakalevu na nomudou sema tiko mai. Tale kina vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai qori mai Nadi, Lautoka, Ba, tale kina mai Rakiraki, emeni, sa ka levu tu na vakavinavinaka. Vei kemudou na sema tiko mai qori mai na koro, Manu, Nabulini kei Naibita, sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na takona lavo, na noda veisemati tiko mai. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai qori Nausori, Suva, Navua, yaco sara ni Sigatoka, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai. Au vakabauta sa na vukei keda sara tu vakalevu na Yalo Tabu ena vuku ni tukutuku eda rogoca tiko ena bogi vinaka. Au sureti iko tale tiko na bogi ni mataka, kakua ni calata. Sureta tale mai dua na wekamu me rawa ni keda mai veirogoci domo tiko, ka me keda na vuli tiko mai na vosa ni Kalou, na vakaitavi tale tiko kina na qasenivuli ena sema sara tu mai na bucabuca o Rewa. Me yacova na gauna ka tarava, daru qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce. Vinaka, moce.